Breñapita rikuq Instituto Nacional del Niñom, warmakunatawan llawikunata hamipinanpaq, wasinta musuq kayman chayachinqa. Tecnologiata, yachayqa qatipaytawan unquykuna hawanin kaqkunatam ñawpanchaykunqa. 2024 watapim, APECta Perú pusanqa, chaypim runa chiqnikuytawan warmikuna. Kikinkupa rurayninkuwan qullqiyuq kanankutam masta rurarinqaku. Kimsa ruraykunatam rimanakunankupaq, hinallataq qullqikuna waqaychaqpi kanankutapas ruranqaku. Organización Mundial de Comerciopi kamachiq. Nocio Conjo igualam, Perú suyupa economian wiñarisqanta riqsikun. Chaynallataq suyupi usuq runakunata pisichisqanmanta, warmikunata waqaychasqanmantawan llamkayninwan. Econimiata yanapasqantapas riqsikun. Universidad Nacional Mayor de San Marcosmi, 473 watanta haypasqanpi raymichaykun. Llapa runankunapami mana qullqillawan yaykunakupaq. Orquesta Papillón, Río, Los Secos, Afrodisiaco, Zaperocowan, Bembé orquestakuna kachkanku. 2024 watapa, kimsa killa qallariyninpim, Perú suyumanta hawa suyuman rantikuykuna, 3.5% ta mirarqun, chaynapim 15 hunu, 828 dólar qullqiman chayarqun. Kayqa mineralkunawan tarpuykunapiwan achka rantikuy kasqanwanmi karqun. Perú suyupi Ministerio de Educación y suqta Universidad Publicakuna, 10 729. Llamkaq yachachiqkunata yachachipi, yachanankupaq kaqtam willarikamun. Kay rurayqa llapa uchuy suyukunapi yachachiqkunatam yanapaykunqa. Ministerio de Economiawan Finanzas, 2024. Watapi economía 3.1% taman mirarispam, 15% man. Mana imayuq kayta pisirichinqa, chaypas takyasqakunata kallpanchaspa. Kayllam semanapi pisi willakuy karqun. Huk semanapiña tinkusunchik.